Hattrick, komið til Íslands. Svo víst. Hvernig er tilfinningin að vera að fara í landsleik með liðinu og morgun? Það er bara skemmtilegt. Það er náttúrulega stutt síðan að spila síðast á landsleikinn þannig og það er bara skemmtilegt að prófa að gera þetta inn í hérna glugga. Þó að það hafi verið svona smá svona vandamál með mig en það er bara spennandi. Mikið sveikir sé að komast ekki í leikinn út í Tékklandi? Það er náttúrulega leiðilegt að maður skildi alveg svona í hvernig stöðum maður var, þannig að maður getur ekki kvarta bara fyrir að fá að spila annan leikinn, þannig að maður bara verður að vera glaður fyrir því. Þakklæður fyrir að ná allan að Búlgari. Já, bara komast heim. Það er náttúrulega dásanlega að brjóta þessu upp tímabilið og koma að segja, hitta fólk í því og svona. Gott að koma til móts við strákana því. Já, það er náttúrulega alltaf gaman að hitta góða vini og taka svona að finna að maður tekur hérna einastu dæfingu fyrir leikinn og síðan morgun, þannig að þetta er ekki langur tíma en maður er að njóta þess. Nú að tala þessu klukka, það væri styttri tími til þess að hamra liðið saman. Nú hefur þú ennþá styttri tíma, hvernig vilt þetta þú koma inn í leikleysins núna? Já. Þessum eina, tveimur dögum, svo við erum. Maður náttúrulega er ekki alveg búin að gera sér grein fyrir því en þú veist, þetta er þá saman liðið á síðast. Það er náttúrulega hinn og hestir sem eru komnir og Kári og það eru tveir nýjir komnir og tveir sem sitja aftur eftir og Kobbi náttúrulega komin aftur, þannig að þetta er svona ennfásat alveg sama liðið og eins og ég segi það er stutt síðan við vorum að spila, þannig að þetta er allt ennfá þarna og við þurfum bara svona að minna okkur á það og svona komast aftur í íslenska gírinn og brjála hérna og spila því. Búlgari á morgun, nú hafið þið vantanlega eitthvað kíkt yfir það, hvernig listir á möguleika liðsins? Við höfum náttúrulega alltaf möguleika, Íslendingar eru, við erum bara þannig, en já, þeir eru með bara nokkuð gott lið, þeir eru með þrjá leikmenn sem eru svona líklanir þeirra, þetta er allt svona frekar svona ársikarnir leikmenn, þetta er svona menn sem keyra á körfuna og láta á vaða, og við þurfum bara að stoppa það og síðan bara spila svo svipað vörn og í síðasta leik og bara ríða okkur eitthvað betur í hérna frákvæmstbaráttu og síðan hérna sókninni. Býstu fullri höll á morgun? Ég er bara að vona það, reyna með því. Gekkja, takk. Takk.